Governu sei fó formasaun lian inglés ba jornalista sira, hodi fasilita kobertura Simeira ASEAN tinan 2029. Ligadu ho Simeira ASEAN tinan 2029, ne'ebé sei realiza iha Timor-Leste, nu'udar uma-na'in, mak governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hatete, governu sei fó formasaun lian inglés ba jornalista sira hodi prepara jornalista sira atu halo kobertura iha simeira ne'e, tanba lian inglés mak lian ofisiál iha ASEAN. Iha prosesu ida ba oin komesa 2026 to'o 2029 ne'e. Ami hanoin katak, ita tanba lian inglés ne'e lian ofisiál ASEAN nian. Ne'ebé jornalista sira presiza mós tenke iha ko'alia inglés ho di'ak, hakerek inglés ho di'ak. Tanba ne'e maka ami servisu hamutuk hela ho MNEK, ho vise ami ko'alia hela, para ita iha formasaun, kapasitasaun lian inglés ba jornalista sira. Ne'ebé, ida-ne'e prosesu hela, ita hein katak iha tinan 2027 orsamentu iha ne'e bele tau, atu bele fó formasaun ba kolega sira jornalista sira. Governante ne'e hatete, Timor-Leste sai ona membru ASEAN, nune'e oportunidade barak ba jornalista sira atu halo kobertura iha atividade Simeira ASEAN, ne'ebé sei hala'o mós iha nasaun membru sira seluk. I ha'u halo tiha ona pedidu ba iha Finansas ho MNEK, iha novembru, ne'ebé sei iha summit simeira iha Filipina, Manila, ami sei husu para jornalista sira ne'ebé depois de preparadu ho di'ak ho senior, bele tuir akompaña ba iha simeira ida agora tuir iha novembru. Depois, tanba orsamentu ASEAN iha hotu MNEK, ami sei husu ba MNEK para se bele ba jornalista ne'ebé barak uitoan, i sira ne'ebé senior para bele haree oinsá kobertura media center iha simeira ida novembru mai ne'e. Ohin nune'e ita bele mós kolega sira fila fali mai bele oinsá prepara an. Iha fali iha Singapura 2027, ne'e mós ita sei buka oinsá ita bá fali iha Singapura, 2028 iha fali Tailándia, Bangkok, ita bele mós bá delegasaun ne'ebá, para ita bele haree sira-nia preparativus oinsá kobertura ho media center ne'ebé sira halo ne'e oinsá. Depois mak ita mai ho governu liuliu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ho MNEK, atu bele formula, dezeña, saida mak di'ak liu ba ita-nia media center iha tempu 2029. Timor-Leste adere ofisialmente ba Asosiasaun Nasoins Sudeste Aziátiku ka ASEAN, nu'udar membru ida 11 iha Kuala Lumpur, iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025. Andrea Caldeira, Marcos Xavier, GMN.